Amos Nyaribo nigo bakagoikerana ase omosangererekano bw'ogosangereria erio gosiira ekanisa ya Kianyabao ase oboagachi. Gokwana korwa ase chinsemo echio nigo aerera emeroberio gose nigo abagakori eira koenekia buna ngoikerania are amagenderero ao ime y'ecounty ya Nyamira. Boigo nigo aerera emeroberio y'okorosia chipara ase aboria abamenyi b'ensemo eyio korenda abana babo ande mono chingaki echiga chi'erusa. Moriki oito Job Maangi noroboti rwa ase enchera y'oboikeranu. Esegeto nigo yarurwe gochia ase abarai bare ime ekaunti ya Nyamira kobwaterana erinde abamenyi banyore amagenderero. Inche nintaete gokora nabarai bonsi egasi, na nkobatebia kera omonto akore egasi achoreire, lakini inche ninde tayari tobwaterane, nonye mbaria bakondama. Omonto gatebire enyabere, nabo akwaberwa. Aya nigo akwanwa ase ogosangereria gokonya oboagachi bw'ekanisa ya Kianyabao SDA, ewodi ya Bosamaro ebunge ya West Mugirango, ekaunti ya Nyamira. Nabaraai bande be chikanisa ne chichief, take care of your kids, renda abana engaki y'erusa, mbabaisa abande mbabaisa banche konywa amarwa. Egati y'abarai baikerana aroro nomogavana bw'ekaunti ya Nyamira Amos Nyaribo, omorai bw'abare nomobabaro omonene ase ebunge y'ekaunti ya Nyamira Abel Mose, omokonyi oye Edna Obara, na abarai bande korwa ase eserekari y'ekaunti ya Nyamira. Omogavana nigo arua eira goikerania chiira arieretie abamenyi b'ekaunti ya Nyamira, anene mono obwagachi bwe chipara ensemo eyio. Chibara twabangire, lakini toganyete embura eke yake. Moyagokora ki? Nchikora rimo, lakini ntokune chiri chikoigora chiri chisarigete mono. Abarai baikerana aroro, mbamochie omo-MCA b'ewodi eyio omosike keganda ase okoba ase erombe y'aba MCA barigetie komorusia omogavana Amos Nyaribo korwa ase ekerogo. Ase bosamaro, nabo nkwendikera koba omo MCA obosamaro mbakore egasi direct. Mwaigure? Rora motware bwoba mobuge buna omo MCA oyo akona koruta amagena na nintige abasamaro. Omonto gete eri mwamochorete. Inche kobaa epunishment because omonto mwachorete akore egasi yaye. Bagataka goseria epresident yabo abasacha, lakini abakungu togakana. Tokegerera omweshimiwa His Excellency Governor Nyaribo noare ekerogo. Nonye naye omweshimiwa oyonde oyonde otari iga iga ore goto welcome twamosabeire airane back asoe enyomba tokore egasi ase ecounty ya Nyamira. Boigo mbagikeria omoseneta bw'ekaunti ya Nyamira okong'o omogeni ase okoraga omogavana ebiara na komosaba bache amo, erinde bakorere abamenyi emeremo. Rende omwana ominto twamosaba naende Nyasae pastor atosabere okong'a omogeni oito erinde tokore ki? Tosuke. Mware gosaba ng'a senator nere abwati chigavana tosuke amo? Ekiagera inwe abasamaro mobwati magana amange, mobwati ritina, nabio togosaba ki? Baminto na senator naye nonye oragwe ase anga inche kare tiri omosamaro kamira kware gokora ki? Kware koba, lakini rende Nyasae nache amokonye. Ginkoripoteria ndizie chibi korwa ase county ya Nyamira, Job Maangi.